Өтекенен эфирге сонуннар студияга Татьяна Филиппова. Президент Владимир Путин тиинен олуру алын кемейин агысылай алты бирген үрдетер тухунан этикилер битен госдумага өйөтүлөр. Онан келер сылга үп улаатан 13-нче 709 үстөл көбөйм болууга. Маны серге ара социальный пособиялар ол игер оглогылларга бенсияга эбий төлөбүрдөр. Тиинен олуру алын кемейттен тутулуктагын президент тоголон билетебиде. Ити кайсыларга эми улары ятаксан пенсионердерге 10-нче агыс сүз агуун 2, огаймакка 12-нче 2 хаттон төтсөл көбөй көрүлүүгө. Оттон үлелебет бенселяхтарга эби социалдык төлөбөр анынга. Россия региондарга ол хигер саха сиргере би 1,1 миллиард сол көбөй социалдык төлөбөр быгытынан үлелебет бенселяхтарга көрүлүүгө. Мандык баһарыны дойду премьер-министри Михаил Мишустин ылынна. Саха сирин тахынан өсө 14 регион тустах үбүлэхини туханыга. Олар истергер Бурятия, Карелия, Еврейская автономная область, Забайкальский край, Амур, Ленинградская, Магадан, Мурманская, Новосибирская областар, Ненецкая, Уначукотская автономная округ таркидилер. Билетене тека маннык социальный төлөбүрү үлелебет бенселяхтар ылыктара өскөтүн кинилер дохоттара олорор кеметтен намхак боллагана. Өлүнөр үскө жатай төхтүр кайысканан тимир көлөлөрү баржанан сетине отут күнүгердери тахыктыра. Ол курдук капитан Бороткин, ледокол, механик Курчатов, буксир, оны жатай бир баржа составтак суднолор үлелилер. Баржага кири хасырда 10 частан сагаланар, оны 2 частан состав коңнор. Суккага бир рейс жоңоролор. Республика Бахалыга Эсен Николаев тых хайстыватын сайдытыгар тухуланар сударствыны программаны үбілүргі сурдақтаады. Ол курдык Илдархан үз сыллағы үле сүрін қайысқаларын білетеді. Республика келер сыллағы бюджетыгар пробытылыстыба агрокомплекс объектерін тутуға тупсырыган аллақ үбін келлері ретті. Итенне ФПК туймада уставной хапытала улаатыра бланнанықтағын белетеді. Оны серге ойур бахардаргар тутулара былжаммыт. Сылгы итечилерге бюджеттан өйбіл көрілдер кыған бахарларгар сурдақтады. Мен хангала сулуун менюрюн нехилегин агротехнологический хайсхалах матта орто сколата быйыл сүй сыллах үбілеуін белетер олорор. Оскола логон тухынан келер сюжетка. Аспыт үйрақчылығар маттар тосколатын өренетчілері алмаз кредит сервис эко действия дембра егар кіттін сүйіз бейін тұйыншылағы гранылары сетіс біттірі. Матта усалдан ұлығын бәддіңе, татта ұлығын чечімақ ұртосколалары кіттіған юные друзья пожарных ден волонтерская етеряттерінен сайын ұстата кен қабаннақ үләне ұйпыттара. Етерәппі қамсағаннан болағына бігі бағарда сезонлары дендіне тәрілтелерінен керейін жамыт бүкілеттері түңетебет. Уанна болағына аспыт үйрақчылығар урхой күрәген ыппыппыт, ол урхой күрәген ыгытан барамыт кайылақтар, бан кайылақтар урхойдарын бандырға тағартамыт, жан хүджа әрігер ұйыталағыппыт. Оскола сүйсіллағы білеуін көрсе, выпускниктар көмілерінен оскола тергенігер метеостанция арылан үлетін сағалады. Алты сылбытын баға ханат күндікті тәжіппіт, оны бұйылғы оскола бүйелейгер выпускниктар, спонсорданлар бігі ете проектпетін алуқы келерді біт. Мүші бай хердәқпіт, оны бартын күрелен, бігі өлігеттер біт бартын условияны бартын ордылар. Оны оғыларға практическа занятиялары ұтауыд. Лабор бұ барометр, прибор для измерения атмосферного давления. Бұл термометр, бұл ана азоткамер. Қас ардақ қар миллилитр түспетін білетір. Оскола хенен биолаборатория үлілерманны өрін әтшілер арасы опыттырын ұрын үйіне айылыры олардың өретелілер, чинчиелілер. Бүгін неке біремеға микрозелен олардуды олыс сайынна біхеге оскола бұдығар үхіс сылын микрозелен олардудынан баробалы хачавыд. Бихе үс көріңін оларды бұд, онна бұ микрозеленлер бұдын оскола бұд сылуайығар баробаға беребед. Бұ уже 5 күнін ақ бол бұд микрозелен, бұ малары жос яққа зап болыр. Уже білім. Бұ күрді көрін әтшілер Кыркластан сағылан арас проекттар өлілетен олық көкелерін, чинчиер өртер өлені толыру бағылан, оғы тұс интерейін жоғырын табата енаргі өрі ғылалар. Гүлнара Мосова, Мәңі Ханлас, Мәңіруен Хелеге. Жүкізгей көрікке бүтін Россия тағы научный өретер форум сағыланына. Тәрәхінге омық дойдулардан әме күттің алалар. Сәтінің сүрбе бәхіз күнігердері барта сүйіз бейін ұчу ұтал әбей өріқтәйін педагога орта аналидағы ұйатшы опыт атастығыға саңаны сонуны білсеға. Тәрәхін Қотығылың федеральный университетке болар.
Тататағы әрел сақуынлай састырын сетелік оғылыру шөлігер түхірер. Социалны кейін бүтін Россиятағы оғыға правовой көмі күнігер аналлақ. Мен олығын бәйім либер социалны бірайек шаршетінен улус нәхелектерін апшесіне түмсілерін иккердігар деловой ойнуны тәрен ұтта. Әрел кейін сәтті социалны проекттарын бірдестірі, сақуынлай састырын сетелік оғылыр бұрын оғылырын сәретігі тәрелібет апшесіне сөбелер үлелерін сөргіті, түмі, профилактическа үлені ұйты, Олықта бәйіні салайыны органларын оруаларын, оғалар оны төрекпіттер административнай онына қолуымнай әппетінәс тұғынан білілерін қаңаты, төрекпіт әппетінәхен үрдәті болар. Бұ проекка 16 апшестеріне түмсі қамандалара үст түхімі анын көн көрістілер. Нормативы түтігер түхөбілелері бітей дженеті викторина болла. Сразу отыт вопровардың білер ұскола ден о, олады бе садесіні қылуыр нормативы түйрөсілелек бітін нәнді біт. Онна мен сүйеді мүсіуеннай үлі бұ апшестивіне түмсүйлері нелектері қолбан тұран қылуыр бір чоқай алгоритм работы. Қылуы схемата ме бар болын нәнді біттен еті чоқай дейінде мен қылуыр тұқтып. Неделя устата ұтылы бұттыр әйінгі қамандалар дойду конституциятын джекерген ұғаловнай кодекс, оға бұрабын конвенциятын түхөбілерлерін тұргутан көрділер. Олық ұрақынығыр түбеспіде джекергенге қайда құмылығыр тұхынан ұртығыға күтінділер. Мен олығым бәйімі либер социалны видеоролик күреға күн бүгін бар қығығылары чақчы да толырар еді. Без видеоролик именно сокону он на ту вередеги кехиге барабит. Без видеоролик он на бу буллинг тема та барабит. Олата була на бу оголор самай олохторгор көстер картынаны бейлері оңнан көр докторы дейкенлерге проблема барабит ден. Олен болғамтаны инне күшке урық нада ден. Она психологическай именно хулуспа үлеті күйірен нада ден. Беге түмікке келді бит. Түмікке бастың социалны видеоролик кайылағынан ұсамманы әлеген апшестеріне сөбетін қамандыты. Бастың практика аналаты татыдағы лицей ұлылар. Бастың бұрабы білетшілерінен жүлейін әлеген қамандыты аттынна. Оны жоқызқайдағы подростық тәрелтті сынала біристерін бәлің тұттылар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениеті, татты. Сәтенне сүрбе бейхеттен ақсыне бейхес күнігердері сақа сірігер олонға декада табелетінер. Республикатағы бұлаңы опсай 616 тәрәхін кербет, аспыт сылға олонға декада та онлайн ұтылып бұлаңына, бұйылғы тәрәхіннер онлайн онна офлайн қалыбы жүрілен ұтылықтыра. Күн ақсын республика үрдінен арас кәнтер бұстапқа научный конференция болуға. Этінетене аң бастықытын осколог олырын үрінәтшілергер олонға олимпиада та ұтылыға. Олон қатиятыр ікі спектакль көрдіріктек. Ол күрдік бағжығыз сүйсеттің бесілгір аналақ кізді білі айымнетін тұрыр бұппыт. Режиссер Степенді Борисова. Онна чайбе олон қоты ала бұл күн бұлықтақ. Гаврил Менкәріп олон қоты. Текі үрін спектакльдер бұлықтақтар. Ол кәнеттен олон қоты қададын бүтін кәнеттен анызғы күнергер ұлударын Шараборин Кумаров айымнетіме премьера бұғытын білімінде тұрар. Мария Маркеловна Маркова тұрыруда. Оның ақсыне ақсыз тұқсыз күнерер көрек бөті. Кин қоракқа сир, вот тұпсутығар, республика опытын проекторын олыққа келдерені көрдерер бұстап қарылынна. Манна түгінші тергенден программаға керсер проектор кен көрігі тұрдылар. Манна олығыран саға сірігер сүй-сүрбе терген оңғылуықтақ сітерілдіқтәк. Оннанан бюджеттан ағы сүз 5 миллион сыл көбайы ұйпыттыра. Оттан уан клик Якутиден порталға тергенлері талыға бүгінгеттен коластағын сағаланна. Бұл үлі ғымын баста көкініттен ғағаланар, онына бір ғылынан, 1 ноября, бұл республикаға ұжы ғаңа абустроенной, ғаңа пространстволар бар болуқтақтар, үйіс түрбе бір олбор дворовой территория, білеген ғаңалы олық әрдебілінен, оны жоңы құттала соқ боларынан, бұл тұқ бар отыттан ғағалан, көғірдетіттен ғағалан, бұл үлелер ғаңа үйрен болуқтары ден бігі бары әрінді күтебет. Олонға алыпта қайгеті. Итіндік аттағы бұстапқаны националный библиотека Крайы өретер кейінігер тұрырдылар. Кен көрігі тұрбыт үлі профессор Олонғыны өретәтші Василий Ларионов әтті 15 сағығырынынна. Бұстапқаны Кыргызстандтан, Туваттан, Башкириеттан бөдің үшонайдар тыл өректі әқтірі кәлін сіргәтілер.
Ортодойду одруннах, алрадойду адрайдах, уехедойду үтүекен олоғын қоғылатан ойылур улуолонқо етеққа, омына соқ Василий Илларионовы саны түхеғын. Сон кіне әдер сағаттан бүгінге дейді, чулу айымнені ақпатақ, ұрыппатақ күне соғын тенге. Профессор магнитофонға ұстан үетіп бүтеден, далағынақ үлетін сорғотарым. Оны барытын кінеге оңырын бешеттеп біте бар, остубат байы. Бірген оланқо аңдай ду седебіре бол бұтығар. Оланқына ағын білден күрін бағдақ түрді әлбәқ. Елім оланы бөкенді кызларға мен оланқоны қото әлбәқтік тағырдымден әтәбін. Ол павенікі пайқыларын ұрғадап Сибири дайына ғостоқы дейін Сирияға. Мен күтті ән түйет домын білім нәбітім. Оның сақыба отырдыра дейін Сирияға менім е күтті ән аңарын. Бағалай Илларионов онын үтімен үлетін 300-тан тақса научный үлетігер келдерді. Балтыра тұғынша ұстатияны тағарды. 200 кінігені сұрыян бичиен бар жаңа ұтары ұынна. Мен білген бұй үлейбер аландайы, құландайы ген хабыз саңа бұрғылы сылдер кінігені тұтан тұрабын. Бұ ұлу олан қоғы тонна Нұруат ұрығыта Екатерина Иванова түрәбді 135 сылығар ананан күн бүгін бұ күнсірін көрді. Өте көрдік Василий Васильевич үлеті ұлам тәніген қаңан әлбән ер. Сақа ұлу олан қотын әрі болбатақ бүтін түр тұллақ нұруаттар ұғыз ұран айымнеларын семеліппет тұғығар профессор білейтін көрігдін анатам. Кыргыстар маңастыра, башкирдар ұрал батырдара, алтайдар мадай қаралара сақалы саңардам. Ұрулу омуқтар бұт қардары сақа олан қотын мешәттен тағардылар. Сфере развития фольклористики түркоязычных народов, и в том числе народа Саха, неоценимый вклад внес Василий Васильевич Илларионов. Мы до сегодняшнего дня цитируем, и не только его аспиранты, его ученики, цитируем ученые зарубежных стран и народов. Вот мы, башкиры, мы только по историческим источникам знаем, какие у нас были сказители, что они рассказывали и как рассказывали. А вы, вот народ Саха, в этом случае очень счастливый народ. Все ценное наследие именно вот... Василий Васильевич поднял. Биян сыллах улетин олон қоны чинчиячи, уетитячи, чин түстеях, кебихилях, окко, тенгни тұтар. Олды болар, бұ аңардас менере күйім, дабайым бол батақ. Студенырым онна күйім туяра тенгінен сыралахалар дейір. Итеніне салғы архипқа қараллар олон қолару, өссе ұрытан далағына улетин салғыр біге саналақ. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чекускай. Манан сақылы тылынан сұнын өтемектейбін, әтенге болын көрсе қадері.